hey everyone this is eliane from leamister massachusetts and i just find out my great friend public service for 34 years glenn fossa running right now for a state representative when i find out i step in i endorse him not only personal but professional because glenn fawsey is one support my work many years ago at lemos access television and i need to tell something for you i work for the state senator in brazil and i share with him my experience And what happened a lot of people don't know the state house is a house of a people and Glen foster vai going to represent you at the state house. i can walk in the state house. my house com ele. talk to him. And glenn foster para going to work for you at the state house. i'm so glad and i hope so you guys vote for glenn foster for state representative in great fitchburg and lunenburg. and I'm me here ask you for supporting him and don't forget the fundraiser for his campaign 2020.